Un paysage désolé et rocheux s'étend sous un soleil implacable. La terre est aride et impitoyable. Sous le contrôle des Philistins, le poids de l'oppression pèse lourdement dans l'air. Une femme seule s'agenouille, son visage marqué par des années de désir et de prière non dites. Ses mains sont jointes fermement, ses jointures blanches contre le tissu rugueux de sa robe. Des larmes coulent sur ses joues burinées alors qu'elle supplie avec ferveur. Sa voix un murmure dans le vaste vide. L'espoir et le désespoir s'entremêlent dans ses yeux. Un témoignage silencieux de sa foi inébranlable. À l'intérieur de la maison de la femme, la lumière afflue, illuminant des particules de poussière dansant dans l'air. Un ange apparaît, radieux et éthéré, au milieu d'un environnement modeste. La femme regarde avec admiration, les yeux écarquillés d'incrédulité et d'émerveillement. L'ange parle, sa voix résonnant d'un but divin. « Tu auras un fils, Samson, point qui sera nazir et ne devra jamais se couper les cheveux, » déclare l'ange, un décret sacré. Des années plus tard, la campagne s'étend, baignée de lumière dorée. Samson marche, maintenant un jeune homme, sa présence imposante. Les muscles se contractent sous sa tunique. Un témoignage de sa force. Sa démarche est assurée. Chaque pas délibéré et puissant. Il domine le paysage, une figure de puissance brute et indomptée. Samson est visiblement plus fort. Un phare de puissance dans les champs. Sous le soleil brûlant au cœur du vignoble, un lion terrifiant émerge, son rugissement secouant la terre elle-même. Samson, les yeux brillants d'une juste fureur, affronte la bête, ses muscles se contractant avec une puissance indomptée. Avec un cri primal, Samson se jette sur le lion, ses mains nues tendues vers le prédateur monstrueux. Une lutte brutale s'ensuit. Un tourbillon de poussière et de fourrure alors que Samson se bat avec le lion dans un combat désespéré pour la survie. Dans un élan de force culminant, Samson déchire le lion, son corps, sans vie, s'effondrant au sol, vaincu. Les villageois, autrefois paralysés par la peur, restent maintenant silencieux, stupéfaits, témoins de l'exploit impossible de force et de courage. Sur le territoire philistin, Samson est consumé par la rage. Brandissant une mâchoire d'âne, il devient un tourbillon de destruction. La poussière et les cris désespérés emplissent l'air alors que 1000 soldats tombent devant lui. L'armée philistine s'effondre en désarroi sous l'assaut implacable de Samson. Dans sa chambre, le regard de Dalila est rempli à la fois de détermination et d'un amour profond et dévorant pour Samson. Son esprit s'emballe, réfléchissant à la manière de dévoiler le secret de la force extraordinaire de Samson. La faible lumière projette de longues ombres, ajoutant au suspense de sa mission secrète. Une expression conflictuelle danse sur son visage, alors qu'elle complote pour trahir l'homme qu'elle adore. Une expression conflictuelle danse sur son visage alors qu'elle complote pour trahir l'homme qu'elle adore. Samson se réveille. Ses yeux s'ouvrent en battant des cils, mais une faiblesse glaciale le saisit. La réalisation se fait jour. Il est trahi, sa force volée dans le silence de la nuit. Sous le soleil brûlant de Philistie, Samson se tient aveuglé. De lourdes chaînes enserrent ses membres puissants, une figure de défaite totale. Un spectacle cruel se déroule alors que les Philistins se moquent et raillent leur ennemi autrefois craint, se réjouissant de sa chute. Son visage, empreint de souffrance, reflète une profonde bataille intérieure. Un contraste saisissant avec sa gloire passée. Le poids de la trahison et de la perte pèse lourdement dans l'air, tandis que Samson endure l'humiliation avec une résolution stoïque. Dans la prison philistine, les ombres s'accrochent à Samson, affaibli mais défiant. Un changement subtil commence. Le premier signe de croissance, alors que ses cheveux bougent. Ses muscles se tendent. Une puissance dormante se réveille en lui. Chaque mèche de cheveux est une poussée de force retrouvée. L'espoir brille dans ses yeux, une promesse silencieuse de rétribution. Samson respire profondément, prêt à affronter son destin. À l'intérieur du temple philistin, les ombres dansent tandis que Samson est conduit, sa présence contrastant fortement avec l'atmosphère festive. Les chaînes le lient,
Pourtant ses yeux brûlent d'un feu intérieur. Une tempête silencieuse qui se prépare sous la surface de la défaite. Il incline la tête, ses lèvres bougeant dans une prière fervente, une supplication désespérée résonnant dans la vaste salle. Un seul rayon de lumière perce l'obscurité du temple, illuminant Samson alors qu'il cherche l'intervention divine. L'air crépite d'anticipation alors qu'il implore Dieu de lui rendre sa force une dernière fois. Son corps, puissant se tend, une lutte visible entre la faiblesse mortelle et une vague d'espoir renouvelée. Samson se débat contre les colonnes imposantes du temple philistin, ses muscles se gonflant, son visage contorsionné dans un dernier acte de défi. Un faible gémissement résonne alors que la pierre commence à se fissurer, de la poussière et des débris tombant autour de lui. Dans un rugissement assourdissant, le temple s'effondre, un nuage de poussière engloutissant tout alors que Samson et ses ennemis sont consumés. Jonas, une figure solitaire, se tient sur le pont d'un navire, la vaste mer s'étendant sans fin autour de lui. Il fixe l'horizon, une expression conflictuelle gravée sur son visage alors qu'il tente de fuir sa mission divine. De sombres nuages s'amoncellent de façon menaçante au-dessus, un avertissement sévère de la tempête imminente. La première fêlure de l'éclair perce le ciel, immédiatement suivie d'un tonnerre assourdissant. La mer se transforme en un tourbillon tumultueux, les vagues s'écrasant violemment contre la coque du navire. Jonas serre la rampe, les yeux écarquillés mêlant la peur et la compréhension alors que la tempête déchaîne sa fureur. À bord du navire, la peur étreint les marins qui se rassemblent sous de faibles lanternes, les ombres dansant avec la tempête naissante. La panique se resserre alors qu'ils tirent au sort. Chaque visage est un masque d'effroi, cherchant un bouc émissaire à la fureur de la tempête. Le sort tombe sur Jonas. L'écho de la narration résonne à travers le navire, scellant son destin au milieu du chaos tourbillonnant. Jonas est violemment projeté dans la mer sombre et agitée. La tempête cesse brusquement, laissant une accalmie étrange. Les vagues déferlent autour de Jonas alors qu'il se débat dans le silence soudain. La lune perce les nuages, projetant une lumière spectrale. Il halète, le vaste océan silencieux l'entourant. Jonas, piégé dans le ventre du poisson géant, est entouré d'obscurité et de la puanteur de la mer. Une lueur d'espoir brille dans ses yeux, alors qu'il envisage un avenir d'obéissance et de rédemption. La vaste plage ensoleillée s'étend, les vagues se brisant doucement sur le rivage près de l'ancienne ville de Ninive. Un poisson colossal perce la surface de l'eau, sa forme massive brillant au soleil. D'une dernière convulsion violente, le poisson éjecte Jonas sur la plage de sable. Jonas s'étale sur le rivage, haletant, désorienté et couvert d'eau de mer et d'algues. Il se lève lentement, les yeux fixés sur la ville lointaine, un mélange de peur et de résignation sur le visage. Sous un soleil de plomb, la vaste cité de Ninive s'étend, grouillante de vie, ignorant l'arrivée du prophète. Jonas, encapuchonné et vieilli, franchit les portes de la ville, le visage empreint d'une sombre détermination. Sa voix, un cri solitaire dans le marché animé, résonne contre les imposantes zigouras. Il met en garde contre un désastre imminent, ses mots perçant le bruit, une prophétie sévère de destruction. Les gens s'arrêtent, leurs visages marqués par l'incrédulité, la curiosité et une lueur de peur face à son avertissement désespéré. Jonas poursuit sa marche funeste, le poids de sa prophétie pesant sur ses épaules alors qu'il traverse la ville. Sous le soleil implacable, la ville de Ninive est submergée par le repentir. Les visages sont empreints d'un profond remords, reflétant le regret collectif d'une ville. Un soupir collectif balaie Ninive, une vague de soulagement alors que l'ombre de la destruction commence à reculer. Les larmes coulent sur les visages burinés, un témoignage visible de la contrition sincère de la ville et de sa supplication pour la miséricorde. À l'unisson, les habitants de Ninive s'agenouillent, leur tête inclinée symbolisant l'humilité et un engagement renouvelé envers la droiture. La lumière transperce les nuages,
illuminant Ninive comme une cité renaissant des profondeurs du désespoir et du jugement divin. Un sentiment de paix profonde s'installe sur Ninive. L'air est lourd de gratitude, alors que Dieu épargne la ville d'une annihilation totale. Sous le soleil brûlant, Élie trouve refuge près du torrent de Kérith, une figure solitaire au milieu du vaste désert impitoyable. Il se cache, cherchant un répit de la chaleur implacable, sa survie ne tenant qu'à un fil dans ce paysage désolé. Du ciel, des ombres sombres apparaissent. Les corbeaux arrivent, leurs ailes battant contre le silence, apportant la subsistance. Un contraste saisissant. La vie maintenue dans un lieu de mort, l'espoir livré sur les ailes des corbeaux. Le sol est desséché, reflétant l'espoir décroissant de la veuve. Élie s'approche, sa silhouette contrastant fortement avec le paysage désolé. La voix d'Élie perce le silence. Votre farine et votre huile ne s'épuiseront jamais si vous partagez avec moi. Le poids de la perte plane de manière palpable dans l'air, épais et suffocant. Les prières ferventes d'Élie commencent, sa voix résonnant d'un espoir désespéré. « Ô mon Dieu, entends ma prière !» s'écrie Élie, sa voix résonnant dans le silence. Sur le mont Carmel, Élie se tient résolu devant les prophètes de Baal, une figure solitaire contre le vaste ciel. L'air vibre de tension, la foule une mer de visages, haletante d'anticipation. Un silence recouvre le paysage, rompu seulement par le murmure du vent et les battements de cœur nerveux. Le feu descend des cieux, une voix résonne, invisible, alors que le ciel semble s'ouvrir avec une puissance divine. Le sacrifice est consumé dans un brasier ardent, un témoignage de foi et un spectacle d'émerveillement. Élie, la terreur dans les yeux, court à travers le désert sans fin, une silhouette solitaire contre le paysage dur et impitoyable. Poussé par la crainte, chaque souffle d'Élie résonne dans le vaste vide, chaque pas étant une supplication désespérée pour s'échapper. Une douce brise murmure à travers les dunes, n'offrant aucun réconfort à Élie qui fuit. Soudain, une force invisible balaie le paysage, une vague tangible de chaleur enveloppant Élie. La présence divine apaise la fuite frénétique d'Élie, remplaçant la peur par une paix inexplicable. Baigné d'une lumière éthérée, Élie reste comme transfixé, l'air du désert vibrant, désormais d'une énergie céleste. Daniel plonge dans l'obscurité de la fosse au lion, un cri désespéré s'échappant de ses lèvres. La poussière tourbillonne alors que Daniel touche le sol, l'impact lui coupant le souffle, ses yeux se tournant sauvagement. Les ombres se déplacent, et les grognements gutturaux de bêtes invisibles résonnent autour de lui, accentuant la peur. Daniel regarde en arrière, la peur se disputant avec l'incrédulité, alors que les prédateurs massifs s'abstiennent inexplicablement d'attaquer.